ס'האלט מען דף כ"ט עמוד ב', בערך צען שורות פון אונטן, אמר רב יוסף, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן דחודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע, צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. אמר רב יוסף, הני תרתי מילי אמר רב בספרים, די צוויי הלכות האט רב געזאגט לגבי הלכות סתם, סתם איז נישט סתם אזוי, סתם איז ספר תורה תפילין מזוזות right? הלכות סופרות, ותניא תיובתא איז דא קשיות פון ברייתות against די צוויי הלכות וואס פרעגן אפ די צוויי הלכות. חדא, די ערשטע, הא דאמר רב וואס רב האט געזאגט ספר תורה שיש בו שתי טעויות בכל דף ודף, ספר תורה וואס יעדע עמוד האט צוויי mistakes, יתקן מעג מען עס נאך פיקסן. טאמער איז דא שלש בכל יעדע דף, קען מען עס שוין מער נישט פיקסן, נאר וואס דען? יגנז, מען זאל עס דארפן באגראבן, מען זאל עס באהאלטן. די גמרא באלד וועט קלאר ווערן, מען רעדט דא וואסערע סארט טעותים, אז ס'פעלט א אות, סאו גייט מען דארפן אריינפושן צווישן די שורות, צווישן די אותיות, אריינקוועטשן נאך ווערטער, אויב ס'איז דא אויף דריי אזעלכע פלעצער זעט עס אויס כמנומר, אזוי ווי spotted, אזוי ווי א טשירע, אזא סארט חי מיט polka dots, וואס איז נישט מהודר פאר די ספר תורה, ספר תורה די מצוות דארף מען זיין זה קלי ואנוהו בהידור מצוה, און ווי דען אויב נישט ביי א ספר תורה זאל מען מדייק זיין עס צו מאכן עקסטרע special שיין ממילא איז עס פסול. אבער ותניא תיובתא אז ס'דא א ברייתא וואס זאגט אנדערש וואס שטייט שלש טאמער ס'איז געווען דריי יתקן קען מען עס פיקסן, ארבע טאמער ס'איז פיר דעמאלס יגנז זאל מען עס באהאלטן. די ברייתא לכאורה איז א סתירה צו רב, רב האט געזאגט אפילו אויב ס'איז נאר דא דריי דארף מען עס שוין באהאלטן, דא שטייט אז נאר טאמער ס'איז דא פיר. תנא, האבן געלערנט אין א ברייתא וואס איז אביסל מער מרחיב, אם יש בו דף אחת שלימה, טאמער איז דא איין עמוד, איין דף, וואס איז נישטא קיין טעותים, מצלת על כולו קען עס ראטעווען אן אלע אנדערע, it covers up for the others, עס וועט מכשיר זיין די rest פון די ספר תורה. אמר רב יצחק בר שמואל בר מרתא משמיה דרב, והיא, ווען איז געזאגט געווארן אז איין דף קען מציל זיין די rest פון די ספר תורה, דווקא דכתיב רוביה דספרא שפיר, דווקא טאמער רוב פון די ספר איז געשריבן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אז רוב פון יעדע דף איז געשריבן געווארן אן קיין טעות און ס'איז נישטא אויף יעדע דף מער ווי פינף אדער זעקס טעותים, אבער טאמער איז דא מער פון דעם, איז דארף עס שוין נישט העלפן דער דף אחד וואס איז שלם זאל קאווערן פאר אלע אנדערע. רבי דוד שמואל האט געוואלט זאגן על דרך המוסר, דף אחד שלם, אונז האבן שוין געשמועסט אז כלל ישראל איז האבן א שייכות צו א ספר תורה, ווייל נשמת ישראל, ישראל איז ראשי תיבות, יש שישים ריבוא אותיות לתורה. אין די פיוטים וואס מ'גייט זאגן די וואך אין פרשת שקלים שטייט, ברית כרותו למו אז בפיקודים, לבל יחסר המזג מחומש פקידים, שטייט נאך אפאר לשונות, לא ימעטו משישים ריבוא מנוקדים. דאס הייסט אזוי, דער אייבערשטער האט געשוואוירן א ברית כריתו מיט כלל ישראל, עס וועט קיינמאל נישט זיין ווייניגער אידן אין די וועלט ווי 600,000 אידן, אזוי ווי עס איז געווען אין די מדבר די שישים ריבוא. so אזוי ווי א ספר תורה, אפילו אויב די אלע דפים איז דא א bunch פון טעותים, ס'דא דף אחד שלם איז עס מציל אויף אלעס. די זעלבע זאך מיט כלל ישראל, אפילו אויב חס ושלום ס'דא אסאך פעלערן, ס'איז אסאך imperfectionism, אבער טאמער איז דא איין צדיק, ער קען מגין זיין אויף אזויפיל אויף אזויפיל אנדערע. די זעלבע זאך ביי אדם פרטי, אפילו אויב האט אסאך זמנים וואס זענען נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער טאמער איז דא א זמן אחד וואס איז שלם, קען עס מכפר זיין פאר אלע אנדערע. דאס איז בעצם די יסוד פון יום כיפור. יעדע איינער האט, פאלט דורך ווי נישט ווי, אפשר נישט יעדע איינער, רוב מענטשן פאלן דורך ווי נישט ווי, מען זינדיגט אמאל און לכל הפחות יום אחד זאל זיין שלם, קען מען אויפקלינען די גאנצע יאר. לענינינו, דף אחד שלם, איין נאכט שלם אז מען קומט גאנץ, מען איז דא אינגאנצן נישט דף שלם, איז שוין מכפר אויף א גאנץ יאר וואס איז נישט געווען אזוי, שוין, על כל פנים. דף אחד שלם, that's exactly what I said. יא. ס'איז געווען באשערט. רבי סטעפאנסקי, רבי סטעפאנסקי וואלט געזאגט אויף דעם a kiss from השם. אמר ליה אביי לרב יוסף, אי אית ביה בההיא דף שלש טעויות מאי, אויב ס'איז דא אויף די דף שלם דריי mistakes, וואס איז דעמאלטס די הלכה? ווען די ברייתא זאגט א דף שלם איז מציל די גאנצע ספר תורה מיינט עס יענע דף דארף זיין perfect perfect אן קיין שום טעותים, אדער יענע דף could also be a fixable דף, ס'איז געווען דריי טעותים מ'האט עס געפיקסט און יעצט איז עס א דף שלם. אמר ליה האט רב יוסף געזאגט צו אביי, הואיל ואיתיהב לתקוני, אויב דו לאזט געסט license מען מעג עס פיקסן, מתקן, אויב אזוי קען מען עס פיקסן און דאס וועט אויך זיין considered א דף שלם וואס וועט ראטעווען די rest פון די ספר תורה. זאגט די גמרא, ווען איך רעד פון mistakes, פון אישוס וואס מען קען פיקסן, והני מילי חסרות, ס'פעלט אותיות, אבל יתירות, אויב ס'דא איבעריגע אותיות לית לן בה, that's not considered א פראבלעם וואס זאל קאליע מאכן פאר די rest, פארוואס? ווייל מען קען אפילו אסאך אויסמעקן און נישט אזוי שווער ווי צולייגן, די צולייגן איז where you get into trouble, ס'ווערט אויס סדר, ס'ווערט אויס שיין, ס'ווערט אויס spotted, that's a problem, but ווען די מעקסט אויס, נישט געפערליך, מ'קען אראפקראצן די טרוקענע אותיות, מ'קראצט עס אראפ, כמעט וואס מ'קען נישט זען קיין חילוק. צולייגן די סארט פאטשקען איז געוואלדיג. פאטשקעט, it gets full, ס'איז נישטא קיין proper breathing space, you getting into real issues, ס'בלייבט אפן, מה שאין כן ווען די נעמסט אראפ, גייט עס אראפ. זאגט די גמרא ווייטער, חסרות. טאמער ס'דא ווייניגער אדער מער אין יעדע דף, מאי טעמא לא, what's the problem, פארוואס קען מען דאס נישט מתקן זיין? אמר רב כהנא משום דמיחזי כמנומר, ס'זעט אויס אזוי ווי ס'איז spotted, ס'איז א bunch of spots, און ממילא דאס איז א בזיון. מה שאין כן ביי די תיקון ווען מ'פיקסט די איבריגע אותיות מ'מעקט עס אויס, ממילא הייסט עס נישט מנומר, ס'זעט נישט אויס מנומר, it's not so bad. זאגט די גמרא, אגרא חמיא דרב אמי, אגרא, די שווער פון רבי אמי, אונז האבן לעצטנס שוין געהאט צוגעברענגט זאכן 2 טעג צוריק אדער נעכטן, הוה ליה יתירות בספרא, that's pretty good, איך געדענק אז ס'איז כאטש געווען pretty recent, it's pretty good. אגרא, די נאמען אגרא, חמיא, די שווער, די רבי אמי, ער איז געווען אגרא די כלה, יא, ער איז געווען די טאטע פון די כלה, I guess, at one point איז געווען די טאטע פון די כלה. הוה ליה יתירות בספרא, ער האט געהאט א ספר תורה און ער האט געהאט עקסטרע אותיות דארטן אין די ספר תורה. אתא לקמיה דרבי אמי, זעט אויס ער איז געווען די רבי און די איידעם רבי אבא איז געווען די דיין, איז געקומען צום דיין פרעגן וואס איז די הלכה, אמר ליה האט ער געזאגט לא אמרן, אונז האבן נישט געזאגט אז מען קען נישט פיקסן ספר תורה מיט צופיל mistakes, אלא בחסרות נאר ביי missing letters, מען גייט אריינשרייבן און אריינלייגן מער, ל' עמוד א', אבל יתירות פון עקסטרע אותיות לית לן בה it's not a problem, ס'שטערט מיך נישט אויף וואס נעמען מעקט אויס די איבריגע אותיות אפילו אויב ס'דא אסאך ווי יעדער דף wouldn't be a problem. לאמיר אריינכאפן א שנעלע בליק די ערשטע תוספות עמוד א', אבל יתירות לית לן בה, זאגט תוספות יש טועים, ס'דא מענטשן וואס מאכן א mistake, כשמסופקין, ווען זיי האבן א ספק בתיבה, אם מלאה אם חסרה, אויב זיי ווילן שרייבן א אות, איך ווייס, לאמיר כאפן א אות, ירושלים, מיט א יוד, ס'שטייט נישט אין די תורה ירושלים דאכט זיך מיר, אבער ירושלים, אמאל שטייט עס מיט א יוד, אמאל שטייט עס אן א יוד, לייג אריין די יוד, it's not a problem. פארוואס? ווייל יתירות איז not a problem. יא, עס איז דא מענטשן אז מיינען אז דאס איז פשט, אז אם מלאה אם חסרה שעושין אותה מלאה משום דיתירות לית לן בה, but really ולאו מילתא, נישט דאס איז פשט, הכא מיירי ביתירות שגוררן וואס מען קראצט אראפ, דלא אמרינן דמיחזי כמנומר, די ווארט איז אז ס'דא עקסטרע אותיות, דו האסט עס אראפגעקראצט, it's fixable, it's not a problem, ס'זעט נישט אויס מנומר, it's gonna be kosher. ניין, אפילו אנדערע אותיות קען מען אויסציען, ס'דא אותיות, ווענדט זיך וועלכע אותיות, א מ', א ר', קען מען אויס, אותיות מ'קען אויסציען, ווענדט זיך וועלכע. וואס? יא, ווענדט זיך ווען, יא. אידך, די אנדערע, סאו ס'דא צוויי פסוקים וואס ס'דא א ברייתא גאנץ לעבן, אידך, דאמר רב, הכותב ספר תורה, איינער שרייבט א ספר תורה, ובא לגמור ער וויל עס ענדיגן, גומר קען עס ענדיגן, די לעצטע שורה קען זיין ואפילו באמצע הדף, ס'דארף נישט זיין אז די לעצטע ווארט זאל זיין at the end of the עמוד, ס'מוז נישט זיין, ס'קען זיין אינמיטן די עמוד. מיתיבי האט געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, הכותב ספר תורה, איינער שרייבט א ספר תורה, בא לו לגמור ער קומט מסיים זיין די ספר תורה, לא יגמור באמצע הדף זאל נישט ענדיגן אינמיטן די דף, כדרך שגומר בחומשין אזוי ווי מען טוט ביי די חומשים, לאמיר געדענקן אמאל איז נאך נישט געווען קיין געדרוקטע ספרים, so ס'איז געווען געשריבענע ספר תורות אבער אין חומשים different volumes יעדע איינס separate, so איינער וויל עס צוענדיגן, ביי א חומש דארף עס נישט זיין ביי די ענדע פון די דף, ער קען עס ענדיגן אינמיטן פון די דף, די סוף פון די תורה זאל מען עס נישט טון אלא מקצר והולך, ער גייט שמאלער און שמאלער עד סוף הדף. לאמיר קוקן אויף די picture פון רשי, די ערשטע שורה איז סאך ברייטער, און אזוי צוביסלעך מאכט א upside down triangle, אזוי וועט ער צוענדיגן וועט אנקומען ביז די bottom פון די דף. אבער וואס זעהן מיר פון דא א סתירה צו רב? רב האט געזאגט אז מען שרייבט א ספר תורה קען ענדיגן אינמיטן פון די דף, און דא זעהן מיר אז ס'מוז זיין דווקא ביי די end פון די דף. זאגט די גמרא כי קאמר רב, ווען האט רב געזאגט it's okay אין middle of די דף? דווקא בחומשין ביי א חומש אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין די ברייתא, אבער דו שרייבסט א ספר תורה זאל עס יא זיין צוגעענדיגט ביי די end פון די דף. פרעגט די גמרא, ווי קענסטו זאגן אז דאס איז געווען רב'ס כוונה, ער מיינט א חומש, והא ספר תורה קאמר, רב האט בפירוש ארויסגעזאגט ער רעדט וועגן א ספר תורה, וויאזוי זאגסטו מיך וועגן א חומש? נו יא, ווען ער רעדט וועגן א ספר תורה טאקע, אבער בחומשין של ספר תורה, צווישן ספר בראשית און ספר שמות אין א ספר תורה, דארט דארף עס נישט זיין ביי די end פון די עמוד, אזוי ווי מ'טוט טאקע ביי אונז, ס'דא א גרעסערע space צווישן איין ספר און די צווייטע, but ס'מוז נישט דווקא זיין ביי די end פון די עמוד. קומט אויס נישטא קיין סתירה פון די ברייתא צו רב, ווייל רב רעדט זיך ביי די פיר חומשים אין די ספר תורה וואס מ'מעג ענדיגן אינמיטן פון די דף. די ברייתא רעדט זיך ביי די סוף פון די פיפטע חומש, די סוף פון די דברים לעיני כל ישראל וואס דאס דארף טאקע זיין ביי די end פון די דף. ניין, ניין, דארף נישט, just א significant, א paragraph space, כ'ווייס נישט וויפיל שורות אבער. מען טרייט, מען טרייט צו מאכן שיינע זאכן, אזוי ווי מען טרייט ביי א מגילה טרייט מען ס'זאל זיין א מלך, you do try to do certain things, יא. וואס? יא, מען שפילט צו. היינט איז סאך גרינגער, היינט האבן זיי אזוי ווי א א stencil וואס מען, ס'איז דא אזוי ווי א light וואס שיינט אונטער די פארמעט און די אונטער דעם איז דא די דף וואס דו שרייבסט און אזוי שרייבט מען עס. כמעט וואס מ'מאכט נישט קיין mistakes, יא. ס'דא אויף די גלאז איז דא אונטער דעם מיט א שטארקע light און ווען ער שרייבט זעט עס ממש אין די זיכט. א stencil איז א פראבלעם, ס'דא א גאנצע שאלה וואס זיי האבן געוואלט טון מיט stencil, ס'איז זיכער בעסער ווי א stencil, יא. דאס שרייבסט אליינס, tracing איז not a problem, די שרייבן די stencil איז די שאלה טאמער ס'הייסט א כתיבה, טאמער דו שרייבסט עס ממש. וויאזוי מאכן זיי די outer lining נישט מיט א stencil? I don't ניין. ניין. That's fine. אסאך פלעגט אמאל פלעגט מען עס האלטן אין front פון דיך, מ'האט געקוקט און געקוקט אראפגעקוקט. Right, אזוי האט מען געמאכט אסאך טיסן. So אמאל, אמאל, רוב ספר תורה זענען געשריבן מיט איין נוסח פון א תיקון קוראים. ס'דא א נייע תיקון קוראים וואס מ'האט געוואלט אריינברענגען, און אסאך סופרים האבן אנגעהויבן שרייבן די מקורות דא וואס מענטש האט געוויזן אויף א ספר תורה וואס ס'איז די אנדערע זאגט ער ווערט ער ווערט כסדר צומישט, ער practice ט א גאנצע וואך און ער גרייט זיך צו מיט איין תיקון קוראים ווען ער קומט אן אין חומש איז איז אפגערוקט צו מיט אן אנדערע סארט תיקון, gets confusing. ס'איז איינער איז דאך נישט אזוי אז רב איז מסכים, איז דען ריכטיג אז רב איז מסכים מיט די ברייתא מ'זאל צוענדיגן די ספר תורה ביי די end פון די דף? והאמר רבי יהושע בר אבא אמר רב גידל אמר רב אז איינער שרייבט א ספר תורה און ער וויל עס צוענדיגן מעג ער שרייבן די לעצטע ווערטער פון די ספר תורה לעיני כל ישראל באמצע הדף, so again, ער רעדט בפירוש וועגן א ספר תורה, ער רעדט בפירוש וועגן די end פון די ספר תורה, און ער שרייבט באמצע הדף. זאגט די גמרא ההיא דאס וואס ר' גידל זאגט אין נאמען פון רב איז נישט געזאגט געווארן ביי א ספר תורה וואס מען מאכט א סיום באמצע הדף נאר באמצע שיטה איתמר, ער רעדט וועגן די לעצטע שורה, מוז נישט צוענדיגן די לעצטע ווארט לעיני כל ישראל זאל זיין ביי די end פון די line, ס'קען זיין די אנהייב פון די line, ס'קען זיין אינמיטן פון די line, אבער ס'זאל זיין ביי די end פון די עמוד, די לעצטע שורה. רבנן אמרי, ווען רב האט געזאגט אז ס'איז מותר צו ענדיגן די ספר תורה אינמיטן פון די שורה, האט ער נישט געמיינט אינמיטן פון די שורה נאר, נאר אויך אף באמצע שיטה, אפילו אינמיטן די שורה, אבער זיכער אינמיטן פון די דף. רב אשי אמר ניין באמצע שיטה דווקא, אבער האט נישט מתיר געווען ס'זאל זיין אינמיטן פון די דף. הלכתא פירט אויס די גמרא, באמצע שיטה דווקא, דווקא ווען האט רב אשי מתיר געווען ס'זאל דווקא אינמיטן פון די פון די פון די שורה, אבער נישט ביי די אינמיטן פון די דף. רבי דוד שמואל האט געזאגט בדרך צחות, מ'זעט דא אז באמצע השיטה איז נישט קיין פראבלעם. די סוף הדף, דאס איז זייער וויכטיג. זאגט אזוי ווי רבי סטעפאנסקי זאגט, we don't let פשט get in the way of די דף. We have a job to do, אונז דארפן מיר ענדיגן. So מ'מוז ענדיגן די דף. די סוף הדף, דאס מוז זיין. It has to finish, we have to do the whole thing. די אמצע השיטה, צו מ'פארשטייט יא צו מ'פארשטייט נישט, מ'האלט אינמיטן א סוגיא, דאס איז שוין נישט אזוי וויכטיג, because we have a job to do, we have to continue. אמר רבי יהושע בר אבא, אמר רב גידל, אמר רב, שמונה פסוקים שבתורה, די אכט לעצטע פסוקים פון די תורה וואס שטייט שטייט דארטן וועגן מיתת משה רבינו, יחיד קורא אותן בבית הכנסת, מאך נישט קיין הוספות דארטן, געב עס פאר איין מענטש זאל ענדיגן אלע אכט פסוקים, ער זאל מאכן די סיום אויף די תורה, כמאן דלא כרבי שמעון, תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, איין פסוק שטייט, וימת שם משה עבד ה', משה רבינו איז נפטר געווארן, אפשר משה חי, איז דען מעגליך אז משה רבינו זאל נאך זיין have a beating heartbeat און שרייבט וכתב ווען ער שרייבט וימת שם משה, עס קען דאך נישט זיין, וויאזוי קען זיין ער שרייבט א זאך וואס איז נישט געשען, אלא עד כאן כתב משה, ביז די אכט פסוקים האט משה אליינס געשריבן, מכאן ואילך כתב יהושע בן נון, פון דא און ווייטער האט יהושע בן נון געשריבן, so יהושע האט געשריבן אנדערש. יהושע האט געשריבן די פסוקים אזוי ווי משה רבינו האט עס געשריבן, דאס הייסט, דער אייבערשטער האט עס געזאגט יעדע ווארט און יהושע האט עס נאכגעשריבן, אנדערש ווי די אנדערע נביאים וואס די נביאים האבן געזען א חזון, זיי האבן עפעס געזען און זיי האבן עס אליינס געשריבן, נישט directly פון דער אייבערשטער צו שרייבן, דא איז געווען פון דער אייבערשטער directly געשריבן. דברי רבי יהודה, so אזוי האלט אזוי האלט רבי יהודה, ואמרי לה רבי נחמיה, אמר לו רבי שמעון האט רבי שמעון געזאגט צו רבי יהודה, אפשר ספר תורה חסר אות אחת, קען דען זיין אז די ספר תורה האט געפעלט אויס, עס הייסט ביז אהער האט משה געשריבן, דו זאגסט פון דא און ווייטער נישט, so ווען די תורה האט גערעדט וועגן א ספר תורה אין past tense, דכתיב שטייט אין פסוק אז משה רבינו וואס די ספר תורה וואס משה האט געשריבן לקוח הספר התורה הזה ושמתם אותו וגומר מצד ארון ברית השם אלקיך והיה שם בך לעד, מען האט אריינגעלייגט די ספר תורה מיט די ארון גייסטו מיר זאגן ס'איז נישט געווען קיין שלימות'דיגע ספר תורה? ס'קען דאך נישט זיין, אלא עד כאן הקדוש ברוך הוא אומר ביז אהער האט משה האט דער אייבערשטער געזאגט און משה אומר וכותב און משה רבינו האט עס איבערגעזאגט אדער כדי ער זאל נישט מאכן קיין mistake, אנדערע ווילן לערנען אז ער האט עס איבערגעזאגט פאר כלל ישראל, ער האט מודיע געווען כלל ישראל וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט וכותב נאכדעם האט ער עס געשריבן, מכאן ואילך פון דא און ווייטער הקדוש ברוך הוא אומר דער אייבערשטער האט עס געזאגט און משה כותב בדמע, משה האט עס געשריבן אדער מיט א שווייגעניש, אין other words ער האט עס נישט ער האט עס נישט איבערגעזאגט פאר כלל ישראל אדער נישט ארויסגעזאגט, ער איז געווען emotional דערוועגן, אדער. אז ער האט עס געשריבן מיט טרערן אין די אויגן, ס'האט אים וויי געטון אז מרוב צער אז ער גייט ער גייט נפטר ווערן. כמו שנאמר להלן וואס שטייט ווייטער ווען ביי ברוך בן נריה האט געזאגט צו די שרי המלך אין ירמיה, ויאמר להם ברוך מפיו יקרא אלי, ירמיה וועט מיר ליינען את כל הדברים האלה ואני כותב על הספר בדיו, איך גיי עס שרייבן. אין other words, ער גייט עס שרייבן, אבער ער האט עס נישט געוואלט ארויסזאגן, מ'האט דאך גערעדט וועגן די פסוקים פון איכה פון די חורבן, ממילא ער האט עס געהערט, ער האט עס געשריבן, אבער ער האט עס נישט ער האט עס נישט ארויסגעזאגט. לויט רבי יהודה, די אכט פסוקים זענען נישט געשריבן געווארן דורך משה. Okay, פארשטייט מען וואס רב האט געזאגט אז איין יחיד זאל ליינען די גאנצע זאך, one person זאל דורכגיין די גאנצע פרשה פון די פון די אכט פסוקים, כדי מען זאל וויסן דאס איז יהושע'ס פסוקים. אבער לימא גייסטו מיר זאגן אז דלא כרבי שמעון, דאס שטימט נישט אזוי ווי רבי שמעון, רבי שמעון האלט אז משה רבינו האט געשריבן די אכט פסוקים as well, אויב אזוי there is no reason אז anybody else זאל נאר איין מענטש זאל דאס ליינען, אויב ס'איז א רעגולער ספר תורה אזוי ווי די rest פון די ספר תורה פון משה רבינו, what's the point אז אז איין מענטש זאל ליינען די גאנצע זאך? זאגט מען אפילו תימא רבי שמעון. Even though משה רבינו אליינס האט עס געשריבן, אבער הואיל ואשתנה אשתנה, למעשה איז עס געשריבן געווארן בדמע, it was written in a different flavor, א אנדערע מהלך, אויב אזוי אשתנה איז עס אנדערש, ממילא כדי צו מאכן א היכר אז עס איז אנדערש, זאל מען א צווייטע עס נישט ליינען. אמר רבי יהושע בר אבא אמר רב גידל אמר רב, הלוקח ספר תורה מן השוק, איינער וואס קויפט א ספר תורה מן השוק, כחוטף מצוה מן השוק, ער כאפט ער געכאפט א מצוה'לע, ס'איז אזוי ווי האסט מקיים געווען די מצוה, אבער די שרייבן די ספר תורה איז נאך א גרעסערע מצוה, אזוי לערנט רשי, באקומט אויף דעם מער שכר. פשוט לערנט מען אז ער האט געכאפט א מצוה, like commercialized, אן קיין regular flavor, ס'איז נישט אזוי געשמאק, נישט דאס איז די ריכטיגע וועג צו שרייבן די ספר תורה. ס'איז אינטערעסאנט ר' משה האראוויץ דער פינסקער רב, וואס ווערט געדרוקט זיין פירוש אין די back פון די ווילנער שס, שרייבט אז די מצוה צו די מצוה איז נאר ווען ס'שטייט דא אז ס'איז okay צו קויפן, ס'איז עפעס א מצוה, איז נאר ווען דו קויפסט עס פון די גאס, in other words, א סופר האט געשריבן א ספר תורה, און ער פארקויפט עס דיר, און דו קויפסט אפ די ספר תורה. But טאמער דו קויפסט אפ פון א צווייטע בעל הבית א ספר תורה וואס האט געשריבן 20 יאר צוריק, עס טייט יעצט אין געלט, דו קויפסט עס אפ, האסטו גארנישט אויפגעטון, האסטו אפילו קיין מצוה אויך נישט, פארוואס נישט? Well what's the idea פון שרייבן נאך ספר תורות? ס'זאל בלייבן, ס'זאל בלייבן א זכר, ס'זאל נישט זיין קיין תג וואס איז אנדערש, ס'זאל זיך קענען compare ן אלעמאל פונקטליך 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 וואס מער ספר תורות. ווייל טאמער עס איז פשוט געטוישט ownership, you change the deed, you didn't accomplish anything, האסט געקויפט פון א סופר האסטו אויפגעטון, ער גייט יעצט אנהייבן שרייבן נאך א ספר תורה, ס'וועט זיין נאך איינס, ער האט פרנסה, ער וועט שרייבן ווייטער, but די בעסטע איז אליין צו שרייבן. קענסט נישט hire א ספר תורה, טאמער קענסט עס אויך נישט, קויף פון א סופר וואס האט יעצט געענדיגט. Hire א ספר תורה. ס'איז א שאלה וועגן א יורש טאמער האט מקיים געווען די מצוה. לכאורה על פי פשטות האט ער נישט מקיים געווען די מצוה. ער own ט א ספר תורה, איז א שיינע איד, א הקפות האט ער קענען choose ן וועלכע צו טאנצן. דעמאלטס איז פיין, so לויט די פינסקער רב איז okay. אבער טאמער האסטו געקויפט פון דיין חבר that's trying to liquidate האסטו לכאורה גארנישט אויפגעטון. It's a nice thing to have. די בעסטע ווי צו האבן א גרויסע זילבערנע טאץ אריינצולייגן די pictures פון די רעביס, קענסט האבן א ספר תורה ווען די רעביס קומען. כתבו, טאמער האט עס אליינס געשריבן, מעלה עליו הכתוב כאילו קיבלו מהר סיני, אזוי ווי ער האט עס געקויפט פון בארג סיני, אזוי ווי ער האט עס געקויפט, אזוי ווי ער האט עס מקבל געווען פון בארג סיני, we got it for free, אזוי ווי ער האט עס באקומען פון בארג סיני, דאס איז די ריכטיגע וועג ווי אזוי עס צו טון. אמר רב ששת, אם הגיה אפילו אות אחת, אויב ער האט געפיקסט אפילו איין אות, מעלה עליו הכתוב כאילו כתבו, אזוי ווי ער האט געשריבן די גאנצע זאך. ממילא איז כאילו ער האט עס מקבל געווען פון הר סיני, אזוי שרייבט די הייליגע טור, טאמער האסט געפיקסט איז אזוי ווי האסט געקויפט פון בארג סיני. און באלד זעהן, דאס איז די reason פארוואס די מידת הרחמים קען מלמד זכות זיין אויף אים, אזוי ווי ער האט געפיקסט דאס וואלט ער געפיקסט נאך, זאגט דער נימוקי יוסף, it's not a problem. די ראשונים שטייט אז אויב האט ער געדינגען א סופר, אינטערעסאנטע ווארט, אויב האט ער געדינגען א סופר זאל שרייבן פאר אים, היות אפילו ער האט נישט אליינס געשריבן, אבער ער איז טרח לשלם, ס'קומט אים אן שווער צו שרייבן, ווער נאך ווי א גאליציאנער קען דאס פארשטיין, ס'טוט וויי צו באצאלן, אויב אזוי איז די טירחא אליינס איז כאילו ער האט עס אליינס געשריבן און ס'הייסט נישט אזוי ווי ער האט עס געקויפט פון די גאס, he gets the full full benefit. האט רבי מינטלס געוואלט זאגן אז קען זיין דאס איז די מקור וואס מ'שרייבט און מ'פילט אן די לעצטע אותיות צו ווייזן ביז פיקס די ספר אפילו איין אות איז אזוי ווי ער האט געשריבן די גאנצע זאך. בזמנו פון די נודע ביהודה האט מען געקויפט האט איינער געקומען פארקויפן א ספר תורה, ס'איז געווען זייער שיינע כתב, מ'האט אבער נישט געוואוסט טאמער ס'איז פון א גוטע מקור צו נישט פון א גוטע מקור, האט ער געזאגט מען זאל check ן די לעצטע שורות צו זען אויב ס'איז געווען אזוי מיט א שוואכע handwriting אדער אויב אנדערע מענטשן האבן אריינגעשריבן אדער נישט, ווייל די מאדערנע האבן געזאגט ניין ס'דארף זיין שיין די פרייע, ס'דארף זיין perfect, מ'קען נישט אריינשרייבן, מ'לאזט נישט נאר א professional סופר. ביי חסידים, ביי ידידים, ביי גוטע פריינט האט מען, ביי ערליכע אידן האט מען געוואוסט, מען שרייבט אריין, זאל יעדער איינער שרייבן, די סופר פיצט עס צו אביסל, but זאל יעדער איינער האבן א חלק פון די מצוה. האט ער געטייטשט, מנהג ישראל, טאמער טוט מען די מנהג ישראל, אז מען האט געשריבן, עסטו וויסן תורה היא, ס'איז א כשר'ע ספר תורה, ס'איז געשריבן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. שכוח רבי מצות. סימן סגולם. תנו רבנן, עושה אדם יריעה מבת שלש דפין ועד בת שמונה דפין. יא, ווען די real שטארקע חברה גייען הגבה גייט מען, גיבט א מאך אויף וואס מער איז בעסער. So ווי גרויס דארף זיין די גאנצע יריעה וואס נעמט ארום וויפיל שורות, וויפיל columns וואלט געדארפט זיין אינעווייניג, anywhere from three till eight. פחות מכאן, צוויי, ויש, מ'רעדט נישט וועגן הגבה, מ'רעדט וועגן שרייבן אויף א יריעה. וויפיל קא, מ'רעדט נישט וועגן די הגבה, יא? מ'רעדט וועגן וויפיל columns ס'זאל זיין אין פער יריעה, okay? So פון דריי ביז אכט, פחות מכאן ויתר על כן לא יעשה זאל נישט טון, ולא ירבה בדפין ער זאל נישט, טאמער ס'דא א יריעה וואס איז נישט גענוג ברייט צו שרייבן אכט דפין, דארף מען נישט אריין push ן דארטן אכט שמאלע columns, מפני שנראה איגרת, ס'זעט אויס אזוי ווי א בריוו, it doesn't look like א ספר תורה, ולא ימעט בדפין, ער זאל נישט שרייבן קיין זייער ברייטע שורות, איין גרויסע ברייטע column איז אויך נישט געשמאק, פארוואס? מפני שנראה, מפני ש, שאינו בשוטטות, ס'איז זייער שווער צו גיין פון איין שורה צום צווייטן, מ'קוקט אויף די ריזיגע ריזיגע מגילות, ס'איז דא ערגעץ אין ארץ ישראל איז דא א record. דרייסיג דרייסיג פיס לאנג א מגילה דאכט זיך מיר, ריזיג, מ'ברענגט עס צום כותל דאכט זיך מיר יעדע יאר, ס'דא ס'דא א מזוזה, כמעט, but airport ביי די כותל איז אויך דא א ריזיגע ריזיגע מגילה, ס'איז זייער שווער צו שרייבן ווייל ס'איז זייער שווער צו, זאלסט נישט זאלסט נישט צומישט ווערן פון פון איין שורה צום צווייטן. מהאי טעמא איז רוב ספרים, היינטיגע ספרים, regular ספרים, זענען פאר די reason געשריבן געווארן, רוב ספרים זענען אין צוויי columns, right? א regular ספר על פי רוב איז געשריבן געווארן מיט צוויי columns ס'זאל זיין גרינגער צו ליינען, זאלסט נישט פארלירן די פלאץ פון איין פלאץ צום צווייטן. אלא נאר וואס דען, כגון למשפחותיכם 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 שלש פעמים, ווען מ'קוקט אריין אין די גמרא בערך א די bottom דריטל פון די עמוד שטייט די דריי מאל למשפחותיכם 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 א גאנצע שורה טאקע, בערך לעבן די תוספות דיבור המתחיל משה כותב בדמע שטייט די דריי מאל למשפחותיכם און ס'נעמט טאקע אויף א גאנצע שורה, די פוסקים שרייבן פארוואס כאפט מען אן פונקט די ווארט, וואס קען מען שרייבן דרייסיג אותיות? ער האט געוואלט ארויסברענגען, מ'קוקט אריין די למשפחותיכם, די ווארט למשפחותיכם, you have many different size אותיות, האסט א למד וואס איז גרויס, א מ' וואס איז גרויס, א ש' וואס איז גרויס, האסט א ו' וואס איז שמאל, האסט א י' וואס איז שמאל, האסט א כ' און א מ' וואס זענען גרויס, ווען איך זאג צען אותיות מיינט נישט regular איז דווקא די צען אידן, און איך מיין נישט צען סופן, א diversification, א געמישאכטס, א גוטע טשולענט פון אלע צען, אלע סארטן אותיות. דאס זאל מען קענען שרייבן שלש פעמים, דאס איז א regular שורה. נזדמנו לו יריעה בת תשע דפין למעשה. איינער האט נישט געוואוסט די rules, ער האט געשריבן א יריעה פון דרייסיג דף, פון ניין דפים, וואס זאל ער טון? זאל ער לא יחלוק שלש לכאן ושש לכאן, זאל עס נישט, ער גייט עס שניידן, עס גייט ווערן דריי און זעקס, מאך נישט דריי און זעקס, אלא נאר וואס דען, ארבע לכאן וחמש לכאן, ס'זאל האבן מער א ענליכקייט, א א נוסח, ס'זאל האבן א flavor, ס'זאל אויסזען מסודר, ס'זאל אויסזען ווי ס'האט א certain מהלך ווי אזוי מ'איז געגאנגען. במה דברים אמורים? בתחילת הספר, ס'הייסט פאר די לעצטע יריעה, אבער בסוף הספר די האלטסט די לעצטע יריעה אפילו פסוק אחד, אפילו איין פסוק אליינס קען אנפילן די גאנצע יריעה, it's not a problem, אפילו דף אחד, אפילו ביי די לעצטע יריעה איז גענוג אפילו ווי ברייט ס'זאל נאר זיין שטערט מיך גארנישט. פרעגט די גמרא פסוק אחד סלקא דעתך מיינסט איין פסוק גייט טאקע זיין גענוג פאר די גאנצע יריעה אונז האבן דאך געלערנט די לעצטע ווארט פון די ספר תורה דארף זיין ביי די סוף פון די דף אויב דו גייסט שרייבן די גאנצע ברייטקייט פון די יריעה איז נישט מסתבר ס'זאל זיין ביי די end פון די דף אלא אימא זאג אפילו פסוק אחד בדף אחד אויב מ'וויל קען מען אנהייבן שרייבן די לעצטע פסוק אויף א דף א זייער שמאלע דף ס'איז דא נאר איין ווארט per שורה און אזוי וועט ער צוענדיגן די לעצטע ווארט די ישראל וועט זיין די לעצטע ווארט פון די שורה. שיעור גליון, ווי גרויס דארף זיין די פארמעט? מלמטה, אונטער די לעצטע שורה דארף זיין טפח, מלמעלה, on top פון די העכסטע שורה דארף זיין שלש אצבעות דריי פינגערס, בין דף לדף צווישן איין עמוד און די צווייטע, כמלוא רווח שתי אצבעות זאל זיין ברייט פון צוויי שורות, און וחומשים ווען מ'רעדט וועגן א חומש נישט וואס מ'נוצט צו ליינען אין בית מדרש, נאר יעדע ספר separately, מלמטה זאל זיין פון די bottom שלש אצבעות, מלמעלה זאל זיין שתי אצבעות און בין דף לדף כמלוא רווח גודל אזוי ברייט ווי די thumb. און בין שיטה לשיטה צווישן איין שורה און די צווייטע כמלוא שיטה זאל זיין פלאץ פאר נאך א שורה. און בין תיבה לתיבה צווישן איין ווארט און צווייטן כמלוא אות קטנה אזוי ווי די קליינע אות אזוי ווי די size פון א יוד. און בין אות לאות צווישן איין אות און די צווייטע כמלוא חוט השערה אזוי ברייט ווי א די size פון א האר. ממש כמעט גארנישט. אז מ'קוקט אסאך מאל ווען ס'דא אותיות וואס זעען אויס connected הייבט מען עס אויף אזוי צו די אויגן און מען טשעקט, איז דא, מען קוקט מיט א magnifying glass, איז דא די פלאץ פון א האר, איז דא עפעס א פלאץ, איז עס נאך כשר. טאמער עס איז ממש connected, דאן you get into trouble. Now, אל ימעט אדם את הכתב, א מענטש זאל נישט קלענער מאכן די size פון די כתב, לא מפני רווח של מטה, נישט ווייל ביסט short אין space at the bottom, ולא מפני רווח של מעלה. טאמער האט נישט איבערגעלאזט גענוג פלאץ at the bottom or on the top, מאך נישט גרעסער אדער קלענער די כתב. פארוואס ולא מפני רווח שבין שיטה לשיטה אויך נישט וועגן spaces צווישן איין שורה און די צווייטע, אויב האט אריינגעקוועטשט לאז אזוי ווי ס'איז, ולא מפני רווח שבין פרשה לפרשה. נזדמנו לו תיבה בת חמש אותיות, ער דארף יעצט שרייבן א ווארט וואס האט פינף אותיות, און ס'גייט ארויסגיין past די column, די גאנצע column איז synchronized, איז מסודר, אבער די אות דא האט ער פארפאטשקעט, ער גייט יעצט שרייבן פינף אותיות, זאל לא יכתוב שתיים בתוך הדף זאל נישט שרייבן צוויי within די column ושלש חוץ לדף דריי אינדרויסן, ל' עמוד ב', אלא שלש בתוך הדף figure it out אריינצושרייבן דריי אינעווייניג און שתיים חוץ לדף צוויי אינדרויסן שטערט מיך נישט אבער דאס איז נאר ווען די צוויי אותיות זענען א חלק פון א גרויסע ווארט אבער נזדמנו לו תיבה בת שתי אותיות דו האסט יעצט צוויי אותיות א גאנצע ווארט די ווארט יש אזא סארט זאך לא יזרקנה לבין הדפים שרייב עס נישט אריין אינמיטן די columns אינמיטן די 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 צוויי שורות, אלא חוזר וכותב בתחילת השיטה, גיי צו די נעקסטע שורה, דער וואס דער וואס וויל פארשטיין וואס מ'רעדט וועגן, ווען מ'זעט אמאל א קליינע yellow צעטל דא, מ'קוועטשט אריין, ס'איז איבערגעשריבן פון אלע זייטן, קען מען פארשטיין אביסל אביסל וואס מ'רעדט וועגן. הטועה בשם, אז איינער מאכט א mistake, מ'רעדט וועגן דעם, וועגן דעם למשל. הטועה בשם, אז, I don't know where it's going, אה, כ'ווייס ווי דאס איז געשען, די קליינע צעטלעך, שלמה. וואס האסטו געטון? שכוח. הטועה בשם, אז איינער מאכט א mistake פון די אייבערשטענס נאמען, און ער האט אויסגעלאזט א נאמען, וואס זאל ער טון? איז גורע את מה שכתב, זאל ער אויסמעקן די אות וואס ער האט געשריבן, און in other words, מעק אויס יענע ווארט, שרייב אריין די אייבערשטער'ס נאמען, ותולה את מה שגרע, שרייב ארויף on top צווישן די צוויי שורות, שרייב דארט אריין די ווארט וואס איז פריער געווען אין די שורה, לאמיר זאגן ער האט געשריבן ויאמר, instead פון ויאמר ה' אל משה האט ער געשריבן ויאמר אל משה לאמור, so גייט ער אויסמעקן ויאמר אל, שרייב אריין ויאמר אל משה, שרייב אריין, מעק אויס משה, שרייב אריין השם, ויאמר השם אל משה, so מעק אויס די אל, שרייב אריין השם, שרייב ארויף די אל צווישן די צוויי שורות. די אל זאל זיין פון אויבן, די אייבערשטער'ס נאמען זאל זיין אין פלאץ. ותולה את מה שגרע, הענג אויף וואס דו האסט יעצט אויסגעמעקט, וואס האסט אראפגעקראצט. וכותב את השם על מקום הגרר, שרייב דעם אייבערשטער'ס נאמען דארט אויפן פלאץ. דברי רבי יהודה, רבי יוסי אומר, אף תולין את השם, ס'נישט געפערליך, איך האב נישט קיין issue, קענסט ארויפשרייבן די אייבערשטער'ס נאמען on top, not a issue, דארפסט נישט אויסמעקן און איבערשרייבן. רבי יצחק אומר, אף מוחק, ער קען אויך איינזאפן די ink, in other words בשעת ס'איז נאך נאס פון די קלף און ס'האט זיך נאכנישט פארטריקענט, וכותב און שרייבט די אייבערשטער'ס נאמען אויף דעם on top פון די נאסע פלאץ. דאס איז א גרעסערע קולא. רבי יהודה האט געזאגט גורר, ווארט ביז ס'ווערט פארטריקענט, קראץ עס אפ און שרייב איבער. so ווארט until it's solid solid dry, יא ווען דו האסט mud להבדיל אויף דיין העמד אויף דיין shirt, און ווען ס'איז נאס און מ'ווישט עס אפ ווערט עס אינגאנצן פארשמירט. but טאמער ס'איז שוין הארט פארטריקענט, it like breaks off, it crumbles off, ס'איז סאך גרינגער. so דארפסט אבער אפילו נישט ווארטן ביז ס'וועט זיין אינגאנצן פארטריקענט זאגט ער. קענסט עס אראפ suck ן מיט א sponge, נעם עס אראפ, קראץ עס אראפ, ס'איז נישט אזוי הדר, ס'איז נישט געפערליך, שרייב דארט די אייבערשטער'ס נאמען, ר' שמעון שזורי אומר, כל השם כולו תולין, די גאנצע שם קען מען אויפהענגען דארט צווישן די שורות, מקצתו אין תולין, א אות פון די שם דאס זאל מען נישט אויפהענגען, אבער די שלימות'דיגע שם, נישט קיין issue אויפצוהענגען on top. ר' שמעון בן אלעזר אומר משום ר' מאיר, אין כותבין את השם, מ'קען נישט שרייבן די אייבערשטער'ס נאמען לא על מקום הגרר, נישט אויף א פלאץ ווי מ'האט אראפגעקראצט, ולא על מקום המחק, נישט ווי מ'האט אראפגעווישט א נאסע אות, ואין תולין אותו, מען שרייבט עס נישט צווישן די שורות. כיצד עושין, וואס טוט מען יא? מסלק את היריעה, נעם ארויס די גאנצע יריעה, די גאנצע page, וכולה, וגונזו און באהאלט עס, באגראב עס אזוי ווי עס איז, נישט, די אייבערשטער'ס נאמען דארף זיין מהודר'דיג, מען פאטשקעט נישט ארום מיט דעם, you messed up, שנייד עס ארויס און הייב אן א פרישע עמוד. so עס איז מעגליך, זאגט דער שפת אמת, אז דאס איז, מען דארף נישט אויסשניידן, מען דארף נישט אפשניידן די גאנצע עמוד. in other words, לאמיר זאגן column number four האסטו געמאכט אזא mistake, דארפסטו נישט נעמען columns one, two און three און אריינלייגן די שמות. שנייד אפ די one, two און three, האסט דאך גענוג, די שיעור איז דאך געווען דריי, האסטו גענוג א קליינע יריעה פון דריי, פון דארט און ווייטער העסטו אנהייבן שנייד אפ number four און אזוי העסטו האבן א decent size יריעה און you're good. איתמר רב חננאל אמר הלכה תולין את השם, די הלכה איז מען קען אויפהענגען די אייבערשטענס נאמען דארט צווישן די שורות אזוי ווי רבי יוסי האט געזאגט, רבה בר בר חנה אמר רבי יצחק בר שמואל הלכה מוחק מען קען אויסמעקן וכותב און איבערשרייבן אויפן מקום המחק אזוי ווי רבי יצחק. פרעגט די גמרא וואס דארפסטו איבערשרייבן די actual פסק הלכה, ולימא מר הלכה כמר, אז זאל זאל די רב חננאל בשם רב זאגן די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי, און מר הלכה כמר, רבה בר בר חנה זאל זאגן בשם רבי יצחק בר שמואל אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יצחק, וואס איז קלאר וואס זיי זאגן, פארוואס דארפסטו זאגן הלכה איז דאס די actual פסק הלכה? זאגט די גמרא בשם דהפכא להו, ס'דא plenty, ס'איז געווען א מחלוקת ווער האט געזאגט וואס, ממילא האט ער געוואלט זאגן די הלכה איז נישט based אויף די אמורא, די הלכה איז based אויף די פסק, די actual דין, איך וויל דיך זאגן די הלכה איז אזוי, ממילא האב איך געזאגט אן א נאמען ווייל ס'איז געווען צוויי וועגן ווער ס'האט געזאגט וואס. נאר בענין ליגט צו שרייבן צווישן די שורות, ס'איז דא א גמרא אין כתובות דף ס"ט עמוד א', תלה ליה רב לרבי, רב וואס איז געווען א תלמיד פון רבינו הקדוש האט געשריבן א בריוו צו רבי ביני שיטה, רשי שרייבט רב האט געשריבן א אגרת שלומים, א זען וואס די רבי מאכט בריוו, און צווישן די שורות האט אריינגעשריבן א שאלה להלכה, דאס מיינט בין השיטה, צווישן די שורות האט אריינגעשריבן א שאלה להלכה, און מ'זעט פון דעם די גרויסע חביבות התורה וואס רב האט געהאט, אפילו ער האט זיך פארבענקט פאר זיין רבי, געשריבן א, ס'האט אויסגעזען ווי א גשמיות'דיגע רעגולער בריוו, האט נאך אלץ אריינגע push ט דארט עפעס הלכה למעשה, ער האט געוואלט זיך עפעס לערנען פון זיין רבי. וואס? Read between the lines, literally. So ר' מאיר הייזלער ברענגט דארט אין ספר מי הדעת, ער ברענגט ארויס די גודל חביבות התורה פון רב שך, האט ער געשריבן אז ער האט אמאל גערעדט וועגן חיבוט הקבר, די עונש פון חיבוט הקבר, האט ער געוואלט מסביר זיין וואס וואס מיינט די עונש, וויאזוי קען מען relate ן, וויאזוי אונז זעהן מיר מ'פליט אין די קבר, וואס מיינט דאס? ער האט געוואלט לסבר את האוזן, האט ער געוואלט געבן א גוטע משל מ'זאל קענען פארשטיין, האט ער געזאגט בזמן הזה, למשל, מ'ליגט פרייטאג צונאכטס אויפן בעט, now, אמאליגע די די ליטווישע האבן נישט נהנה געווען פון קיין עלעקטריק, זיי האבן געהאט generators, און מ'האט געהאט לעכט אנגעצינדן, so מ'טאר נישט נהנה זיין פון די לעכט, אן קיין שומר, ווייל מ'האט מורא שמא יטה, קען זיין מ'וועט בייגן די לעכט. פלוצלינג דערמאנט מען זיך עפעס א קשיא, א שווערע תוספות אין כריתות. ניין, מ'קען נישט לערנען אינעווייניג ווייל שמא יטה. און מ'ליגט אויפן בעט און מ'קען נישט איינשלאפן און מ'דרייט זיך אזוי א גאנצע נאכט, דאס איז א משל פון חיבוט הקבר. ס'איז א אזא סארט מענטש, דאס מיינט אהבת התורה, היינטיגע צייטן, יא, anyway, זעט אויס היינטיגע צייטן קען מען זיך שוין א עצה געבן. האט אמאל געזאגט פאר ר' מאיר אייזל האט ער געזאגט אז. ער זעט אז ער ווערט שוין עלטער, ער האט זיך פארעלטערט, וואס איז? די אמאליגע צייטן האט ער נישט געקענט גיין פון ישיבה, פון לערנען קדשים צו די שווערע סוגיות הש"ס, און גלייך אריינגיין אין בעט און איינשלאפן, ס'איז נישט געווען מעגליך. ער האט קודם געדארפט לערנען א לייכטערע לימוד, און then he was slowly he was able to doze off, slowly gradually take off. היינט איז געזאגט אז ער קען גיין גלייך פון לערנען אריין אין בעט אריין און איינשלאפן, ממילא הלוואי אויף אונז געזאגט, אבער על כל פנים, ער פילט ער ווערט שוין עלטער, ס'איז שוין נישט די אמאליגע כוחות. אמר רבין בר חיננא אמר עולא אמר רבי חנינא הלכה כרבי שמעון שזורי, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון שזורי ולא עוד, אלא כל מקום ששנה רבי שמעון שזורי הלכה כמותו. ווייל ס'איז נישט געשטאנען לגבי וועלכע הלכה האט ער געזאגט די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון שזורי און גראדע בדרך אגב אלע אנדערע הלכות as well, what's the official one ווי ער האט created די statement אז די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון שזורי? אהיי, אויף וועלכע פון די הלכות גייט עס? אילימא אפשר גייט עס דער רבי שמעון שזורי, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז רבי שמעון שזורי אומר, גראדע אויב איינער וויל וויסן ווען רבי יששכר וואלט געמופט קיין ארץ ישראל און וואלט געטשוזט א נאמען, וואסערע נאמען וואלט עס געווען? שזירי, רבי יששכר שזירי, וועבער, רבי שמעון שזירי אומר, כל השם כולו תולין, די גאנצע נאמען, די גאנצע אייבערשטער'ס נאמען קען מען אויפהענגן צווישן די שורות. מקצתו אין תולין, אבער א חלק פון די ווארט קען מען נישט, אבער די פראבלעם איז, והא איתמר עלה, אונז האבן דאך געהאט א מחלוקת אמוראים וועגן דעם, אונז האבן געלערנט אמר רב חננאל אמר רב הלכה תולין את השם ורבה בר בר חנה אמר רב יצחק בר שמואל הלכה מוחק וכותב, יעצט ואם איתא, אויב ס'אמת, הוא נמי לימא, אויב ס'אמת אז אז ער האט אויך אזוי געזאגט, רבי שמעון שזורי האט אויך אזוי געהאלטן, פארוואס שרייבט אזוי ווי ער האט אזוי געזאגט, ער האט דא מחדש געווען אזוי איז די הלכה למעשה, די הלכה איז אזוי ווי אים, ס'איז נאך דא נאך וואס זאגן אזוי, וואלט מען דארף זאגן ער זאגט אויך אזוי. אלא so דאס איז נישט זיכער נישט די base מימרא, אלא אהא, רבי שמעון שזורי אומר, א בן פקועה ווייסט מען א מאמע וואס מען האט געשחט'ן א בהמה און מען האט געטראפן א קינד אינעווייניג, איז די הלכה מען קען עס עסן נישט געשחט'ן איי, ס'דא א מחלוקת אין די גמרא, קען עסן די בהמה אפילו נישט געשחט'ן, ס'דא מחלוקת אין די גמרא טאמער עס אפילו עס איז שוין געווען לעבעדיג, אדער נאר טאמער עס איז געווען semi finished, טאמער עס איז semi finished מעג מען עס זיכער עסן, די שאלה איז טאמער עס האט געלייגט די פיס אויף די ground טאמער מען קען עס עסן אדער נישט אפילו עס איז שוין א לעבעדיגע בהמה אדער נישט, ס'איז אפילו דא א שיטה וואס לערנט אז די די בהמה איז off limits מען דארף עס נישט שעכטן, אפילו די קינדער פון דעם דארף מען אויך נישט שעכטן, ס'איז נישט אנגענומען אזוי. ס'איז געווען איינער אין אוסטראליע וואס איז א ליבעראל, כ'מיין אפיציעל ארטאדאקס, אבער ער האט געוואלט מאכן א farm, ער האט גענומען אפאר בהמות אזעלכע און צוזאמגעפארט, ער האט געוואלט basically מבטל זיין די גאנצע דין פון שחיטה, אז מ'האט fruitful, multiple און fruitful פון די בהמות, עטס קענען זיין. עס קען זיין אבער מען האט אים שנעל אראפגענומען און זייער שנעל אויסגעמעקט עס איז נישט געבליבן קיין זכר, didn't work out for whatever reason. על כל פנים שטייט דארט אין די הלכה די הלכה פון א בן פקועה אפילו בן חמש שנים אפילו אויב עס איז פינף יאר אלט שוין אין other words א fully grown בהמה וחורש בשדה ס'אקערט ס'טוט physical labor שחיטת אמו מטהרתו די שעכטן פון די מאמע גייט עס מטהר זיין ס'איז שוין געווארן כשר פון די מאמע ממילא דארף מען עס מער נישט שעכטן, אויף דעם זאגט רבי חנינא אז די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון שזורי, so דאס קען נישט זיין ווייל הא איתמר עלה אונז האבן געלערנט אויף דעם אויך אז זעירי אמר רבי חנינא הלכה כרבי שמעון שזורי, יעצט ואם איתא אויב ס'איז אמת הוא נמי לימא וואלט געדארפט זאגן רבי חנינא זאגט אויך אז דאס איז די הלכה אזוי ווי רבי שמעון שזורי, נישט אז ער האט עס אליינס מחדש געווען, ס'איז דא אנדערע וואס זאגן אזוי, why only on his name? אלא אהא, בראשונה היו אומרים, אמאליגע צייטן האט מען געזאגט אז היוצא בקולר, איינער וואס גייט ארויס מיט אזא cannonball אזוי ווי צוגעבינדן צו די האלז, basically מען פירט אים ארויס צו די הריגה מיט chains, און ער זאגט וואמען ער זאגט פאר די פאר די עולם כתבו גט לאשתי געטס א גט שרייבטס א גט פאר די פרוי, לאמיר מדייק זיין, ער האט נישט געזאגט גטס, ער האט געזאגט גטס, ער האט געזאגט שרייבטס די גט פאר די פרוי, ער האט נישט געזאגט מען זאל עס געבן, איז די הלכה הרי אלו יכתבו ויתנו מען קען עס שרייבן מען קען עס געבן it's fine, ער האט זיכער דאס געמיינט, איי פארוואס האט ער נישט געזאגט מען זאל עס געבן, ער איז איבערגענומען ער ווייסט ער גייט יעצט למיתה האט ער נישט געזאגט מען זאל עס געבן. חזרו לומר שפעטער האבן זיי צוגעלייגט אף המפרש אויף אויך איינער וואס גייט ארויס אויף א שיף, אמאליגע שיפן איז געווען סכנת מוות, והיוצא בשיירא איינער גייט ארויס אין א מדבר און ער זאגט שרייבטס א גט, נישט נאר מען זאל עס שרייבן נאר מען זאל עס אויך איבערגעבן, איי פארוואס זאגט ער נישט ווייל ער האט רייזע פיבער ער ציטערט פון די פארן, ער איז דערשראקן ממילא האט ער נישט געזאגט מען זאל עס איבערגעבן, ר' שמעון שזורי אומר, אף המסוכן אויך א מענטש וואס איז זייער נישט געזונט, he is terminally ill, ער זאגט מען זאל שרייבן א גט ער וויל זי save ן זאל נישט דארפן צוקומען צו חליצה צו יבום, זאל מען עס אויכעט physically איבערגעבן, אויף דעם האט רבי חנינא געזאגט הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון שזורי, אי נמי אדער קען זיין אהא אויף א צווייטע הלכה, די משנה זאגט אין דמאי אז תרומת מעשר של דמאי, תרומת מעשר איז פירות וואס מען האט אפגעשיידט פון דמאי, פירות פון דמאי מיינט פירות וואס מען קויפט פון א עם הארץ, און ס'א שאלה איז צו מען קען זיך פארלאזן אז די עם הארץ האט עס גע'מעשר'ט אדער נישט, ס'איז א ספק, דמאי איז עס גע'מעשר'ט אדער נישט. שחזרו למקומה, ער איז געווען א שלימזל, ער האט ארויסגענומען separately וואס ער האט אליינס גע'מעשר'ט, די הלכה איז ער דארף עס אליינס מעשר'ן, but for some reason די bottom פון די bag האט זיך אויפגעמאכט און אלעס איז צוריק אריין צווישן אלע אנדערע. so רבי שמעון שזורי אומר אף בחול, אפילו אן א רעגולער טאג, קען ער צוריק גיין שואלו, גייט ער צוריק צו דעם מוכר די עם הארץ, און ער קען זיי, ער קען אים פרעגן, האסטו דאס גע'מעשר'ט אדער נישט? ואכלו על פיו, אויב ער זאגט ס'איז גע'מעשר'ט איז עס איז עס okay. Basically we're revoking די דין תרומה וואס איז געווען אויף דיע פירות. און אויף דעם האט ער געזאגט מ'קען דאס עסן די תערובות ווייל ס'דא א הפסד פירות פון חולין, ס'האט זיך אויסגעמישט מיט די תרומה, האט מען מיקל געווען מ'קען זיך פארלאזן אויף עם הארץ. און אויף דעם האט רבי חנינא געזאגט הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון שזורי. But די פראבלעם, ס'קען נישט זיין any פון דיע צוויי, ווייל והא איתמר עלה, אמר רבי יוחנן הלכה כרבי שמעון שזורי במסוכן, ובתרומת מעשר שעל דמאי, די צוויי הלכות האט רבי יוחנן געזאגט די הלכה איז אזוי ווי אים, ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז אויף דעם איז געזאגט געווארן די הלכה הלכה כמותו, האי נמי לימא וואלט ער אויך געדארפט זאגן אז ס'דא אנדערע וואס זאגן אויך אזוי נישט צו נעמען ownership פון די ווארט. אלא אהא, מוז זיין אויף די הלכה, רבי יוסי בן כיפא אומר משום רבי שמעון שזורי, פול המצרי, ס'איז אזא סארט bean, similar אזוי ווי peas, green peas, וואס מ'קען עס עסן ווען ס'איז פריש און גרין קען מען עס עסן רויערהייט, מ'דארף עס נישט קאכן. טאמער ס'ווערט שוין מער פארטריקנט במשך הזמן, דארף מען עס קאכן אזוי ווי א בונדל, ס'ווערט אזוי ווי א בונדל. So ווען איז די cut-off ווען ס'הייסט פון די יאר'דיגע תבואה, פון די יאר'דיגע crop, און ווען איז עס די שפעטערדיגע? So טאמער ס'איז פריש, מ'קען עס עסן רויערהייט, טאמער מ'האט עס געקליבן פאר ראש השנה, און מ'וויל עס יעצט אויסמישן מיט די שפעטערדיגע איז עס א פראבלעם, די cut-off גייט זיין די צייט ווען מ'האט עס צוזאמגעקליבן. אויב מ'האט עס געקליבן פאר ראש השנה קען מען עס נישט צוזאמלייגן די שיעור מיט די פון נאך ראש השנה, ס'ווענדט זיך ווען מ'האט עס געקליבן. טאמער אבער איז עס שוין אינגאנצן פארטריקנט דעמאלטס גייט עס based אויף ווען ס'ווערט באשטימט לויט ווען ס'איז אריין ס'איז נשרש געווארן אין די קרקע. So ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קוקט אן די חילוק צווישן די צוויי beans, אדער טאמער מ'קען עס עסן אדער נישט, אדער טאמער מ'האט עס געשניטן צו עסן בכלל, אדער אדער איינצוזייען נאכאמאל to reproduce. So די הלכה איז אזוי, רבי יוסי בן כיפא אומר משום רבי שמעון שזורי פול המצרי די סארט בונדל, שזרעו לזרע האט איינגעפלאנצן צו צו replant ן, מקצתו השריש לפני ראש השנה, טייל דערפון האט קולט געווען, ס'האט זיך איינגעזאפט פאר ראש השנה מקצתו אחר ראש השנה, אין תורמין זה על זה קען מען נישט מישן פון איין יאר צום צווייטן לפי שאין תורמין ומעשרין לא מן החדש על הישן ולא מן הישן על החדש מ'דארף עס טון separate. כיצד יעשה וואס זאל ער טון? ער ווייסט נישט וועלכע ס'איז. צובר גרעינו לתוכה ער זאל אריינמישן אלע זיינע פירות, ער זאל עס גוט גוט אויסמישן פון די יאר פון לעצטע יאר, כי נמצא תורם ומעשר מן החדש שבו על החדש שבו מן הישן שבו על הישן שבו, גייסט אזוי גוט אויסמישן אז יעדע שטיקל וועט זיין אביסל פון דעם און אביסל פון דעם און ממילא you don't have any issues, און אויף דעם זאגט די ברייתא, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון שזורי, ס'קען דען נישט זיין, ווייל והא איתמר עלה, אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יוחנן הלכה כרבי שמעון שזורי, ואם איתא, האי נמי לימא, אויב ס'איז אמת זאל מען זאגן okay אונז האמיר נאך איינס, אבער היות מ'קען נישט דא really stop ן, דארף מען גיין נאך א גאנצע עמוד, אבער היות די עולם איז שוין מיד, עמיר דא stop ן, און מיר בלייבן ביי די קשיא, און די וואס לאמיר practice ווי רב שך האט געטון, אז מ'קען נישט שלאפן ביינאכט און זיין אביסל מיד אויף מארגן. אין די פרשה שטייט אם כסף תלוה את עמי את העני עמך. צו דיר, די גמרא זאגט אין בבא מציעא, ווען איינער בארגט איינער געלט, טאר ער עס נישט טון נאר אין front פון עדים, ער מעג נאר בארגן אין front פון עדים, פארוואס? ער זאל אים נישט מכשיל זיין, פון א יבא לסיטן מכשול, ער קען לייקענען, טאמער עס איז נישט אין front פון עדים וועט ער זאגן עס איז קיינמאל נישט געשען. ער געבט אבער צדקה פאר ארעמאן איז פונקט פארקערט, וואס מער בצנעה איז חשוב'ער, ער זאל זיך נישט שעמען, מתן בסתר איז די גרעסטע מדריגה פון צדקה. שטייט אין ספרים אז דאס איז מרומז דא אין פסוק, אם כסף תלוה, טאמער דו גייסט בארגן געלט, את עמי, זאל עס זיין צווישן די פאלק, in other words, זאל זיין צוויי עדים, זאל זען ער זאל נישט נכשל ווערן. אבער טאמער ס'איז העני, דו גייסט געבן צדקה, גייסט געבן פאר ארעם מאן, דעמאלס זאל זיין עמך, נאר צווישן דיך און אים, נאר צווישן פיר אויגן אדער דריי kidneys, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.